يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى دلت بهيبته جميل
Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Biniyatil qabul wa tabarrul rasulullah wa lil syabina wa habibina sallallahu alaihi wasallam wa ala man wa sallallahu salih wa ala man wa syaykhuna Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khassa awliya'ahu bil karamah wa ja'alahum khulafa'a linabiyyihil mab'uthi bir rahmah wal istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunji qailaha yawmal hasrati wan nadamah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana
وقرة أعيننا وأصل وجودنا محمدا عبده ورسوله الشفيع المشفع في عرصات القيامة وعلى آله وصحبه الذين فازوا بالسلامة. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عند ذكر الأولياء تنزل الرحمن. وقال أيضا: واذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para syarifah, para dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang soleh dan solehah. Mari kita sama-sama untuk memfokuskan hati kita dan pikiran kita untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingat akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, yang mana alhamdulillah pada malam hari ini kita dengan pertolongan Allah, taufik dan hidayah yang diberikan Allah kepada kita, nikmat umur, nikmat kesehatan diberikan Allah kepada kita. Alhamdulillah kita pada malam hari ini kembali bisa berkumpul, bermajlis ilmu, memakmurkan masjid kita. Mari sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa bihadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita berada di dalam ini masjid, niat untuk ilmu, sekaligus pada malam hari ini kita mengambil berkah, menampakkan daripada rasa kecintaan kita kepada orang-orang saleh, menimbulkan rasa mahabbah kita, cinta kita kepada para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan memperingati haul mereka. Terkhusus pada malam hari ini kita memperingati haul daripada seorang wali Allah Subhanahu wa taala, yaitu Tuan Wali Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Muhammad Syarwani bin Haji Abdan bin Yusuf bin Ahmad bin Saleh bin Tahir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Al-Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ibunya bernama Hajjah Halimatus Sa'diyah
binti Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Rahim bin Haji Abu Sa'ud bin Asy-Syaikh Badruddin bin Asy-Syaikh Kamaluddin radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhui akan mereka. Mudah-mudahan berkah kita menghaul daripada salah satu zuriyah Datuk Kelampayan, seorang ulama, seorang aulia Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni, menghapus dosa-dosa kita, baik dosa yang kita sengaja atau yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa batin, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga senantiasa kita mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kedua orang tua kita, mama abah kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita muslimin muslimat seberataan, mudah-mudahan semuanya di dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala, baik yang masih hidup atau sudah mendahului kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada kekasih Allah, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asy-Syaikh Muhammad Syarwani bin Haji Abdan, beliau dilahirkan di Kampung Melayu Ilir pada tahun 1334 Hijriah. Atau 1913 Miladiah. Sejak kecil beliau mempunyai semangat yang kuat, himmah yang kuat untuk belajar ilmu-ilmu agama. Awal pendidikan beliau jalani di Madrasah Darussalam yang kala itu diasuh oleh paman beliau, yaitu Asy-Syaikh Muhammad Kashful Anwar, atau yang disebut dengan Datuk Kashful Anwar, Kampung Melayu. Nah, jadi Guru Bangil ini disebut dengan Guru Bangil karena beliau bermukim di Bangil sampai beliau mendirikan pondok pesantren yang bernama Pondok Pesantren Datuk Kelampayan Al-Banjari. Nah, di situ beliau mendirikan satu pondok pesantren. Nah, Guru Bangil ini Sidin menjadi contoh dan suri tauladan bagi kita, bahwa Sidin mulai lagi halus, himmah untuk semangat belajar ilmu agama itu kuat, rajin Sidin belajar ilmu agama, rajin. Nah, mudah-mudahan kita ini seberataan hati kita, mudah-mudahan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi taufik dan hidayah oleh Allah, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita ini rajin untuk belajar ilmu-ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Termasuk anak-anak kita, zuriat keturunan kita arahkan mereka untuk belajar ilmu agama. Jangan sampai anak-anak kita ini alimnya, pintarnya ya ilmu dunia aja. Kita seberataan orang beriman, umat Rasulullah,
khususnya kita yang berada di dalam majelis ini, mesti kita memperhatikan sama-sama generasi penerus kita, bahwa penting bagi kita di dalam keluarga kita, khususnya di kampung kita, di masyarakat kita, mari kita persiapkan generasi-generasi agama, generasi-generasi yang memiliki himmah untuk belajar ilmu agama. Kita dorong mereka, anak-anak kita, supaya anak-anak kita ini alim tentang ilmu agama. Nah, mudah-mudahan anak-anak kita berataan, ya kan, dibukakan hatinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala agar ketujuh suka lawan ilmu agama. Kemudian perlu kita ketahui bahwa Allah dan Rasul memerintahkan kepada kita wajib belajar ilmu agama. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu agama itu ya Rasulullah adalah hukumnya fardu ain, wajib hukumnya. Ala kulli muslimin, atas setiap orang muslim, lalakian babinian, balik berakal, wajib menuntut ilmu agama. Perlu kita perhatikan bahwa apabila kita tidak menuntut ilmu agama, khususnya yang fardu ain, belajar tauhid, kada ada waktu. Belajar fikih, kada masalah ibadah, kada ada waktu juga, haur. Belajar tasawuf, belajar ilmu akhlak, supaya budi pekerti ini baik, hati ini baik, hati ini bersih, kada sempat juga waktunya. Perlu kita ketahui bahwa setiap hari kita itu berdosa besar. Nah, ini penting kita hati-hati, berdosa besar kita. Kenapa? Karena menuntut ilmu agama yang 3 macam ini hukumnya adalah fardu ain. Fardu ain itu perorangan, kada kayak kifayah. Kalau kifayah itu kawa aja nang lain menggawi. Misalnya di komplek ini, nah, ada nang meninggal, ada nang meninggal dunia, pian kada kawa ojor, banyak nang ojor, banyak nang kada kawa hadir karena ada kewajiban nang lebih utama ditunaikan. Kada kawa hadir, kada apa-apa, kada berdosa hukumnya. Cukup yang melaksanakannya itu, ada nang melaksanakan, nang memandii ada, nang mensolatkan ada, yang mengkuburkan ada, sudah selesai. Walau pian kada hadir, umpama aku melaksanakan kewajiban nang lebih utama, umpama mengajar. Mengajar di sekolahan itu lebih wajib ditunaikan daripada sholat fardu kifayah, karena kita bagawi. Supan yang kada hadir, kada usah supan. Nah, ini penting. Kalau fardu kifayah cukup umpama nang lainnya haur, nang hadir mensolatkan misalnya bertigaan aja, lepas nang lain, kada berdosa nang lain. Lain mun sakomplekan, nah itu makam sakomplekan
itu berdosa. Ada boleh. Kenapa? Ini fardu kifayah. Fardu kifayah. Kalau sudah ada berdua, bertiga, itu sudah melepaskan nang lain. Nang lain kada berdosa. Nah, ini penting. Nah, kalau fardu ain ini kada hawa. Kalau fardu ain ini, kalau lakinya menuntut ilmu tauhid, belajar ilmu tauhid, belajar ilmu fikih, belajar ilmu akhlak, membersih masalah hati, nang bininya kada, nang bininya berdosa. Kalau nang bininya menuntut ilmu nang fardu ain, belajar fikih, belajar tauhid, belajar tasawuf, belajar masalah ilmu hati, supaya hati ini baik, hati ini bersih. Nang laki kada menuntut, nang laki berdosa besar. Jadi nanggaran kewajiban bukan hanya sembahyang. Dan perlu kita ketahui bahwa sembahyang itu wajib, menuntut ilmu masalah sembahyang itu lebih wajib lawan kita. Nah, itu lebih wajib lagi. Nah, mudah-mudahan kita kawa menuruti, belajar, menuruti orang-orang soleh, orang-orang alim bahari. Mereka itu dasar cangkal, himmahnya kuat, rajin belajar ilmu agama. Wayah ini kita kada kawa lagi sekolah, kada kawa lagi sekolah, hadir di majelis ilmu barang. Ada kawa sekolah lagi, kada kawa lagi. Habib kalau sekolah ada kawa Habib lah, kada kawa lagi lah. Anak sidin aja. Ini anak Habib, doakan anak Habib Alwi di pesantren, doakan mudahan alim. Dan anak-anak kita yang lain, masukkan anak kita nih ke pondok-pondok pesantren, nang mereka itu khusus belajar ilmu agama. Kita nih penting Bang Ibu menyiapkan generasi penerus supaya umpama di komplek ini kadang ngalih. Karena kita ini bisa mati, pasti mati. Kita siapkan pendidikan ilmu agama, mesti kita utamakan untuk anak-anak kita, zuriat keturunan kita. Supaya apa? Karena kita bilanya sudah meninggal dunia, hanya kita merasa menyesal kita. Walau setinggi apapun pangkat tetal kedudukan anak kita di dunia ini, pangkat tetal dunia, kalau ilmu agamanya ini kosong, ngalih kena kita. Jadi perlu kita ini kita tekankan keluarga kita, anak-anak kita. Penting kita pikirkan ini supaya di komplek ini kalau ada yang meninggal dunia kada jauh-jauh ya, kalau ke Gambut sana pemandian kejauhan, atau ke Kalayan sana, atau misalnya ke Kayu Tangi sana kejauhan. Kita siapkan anak-anak kita.
Kita siapkan anak-anak kita, nang mereka itu kena menjadi generasi penerus untuk kemuliaan agama Allah, agama Rasulullah, membantu agama Allah, membantu agama Rasulullah. Di masjid ini kena kadang ali bacarian imam, kada betunjulannya. Kalau kada sah jadi imam kada betunjulan. Nah, ini penting lawan kita. Diperhatikan baik-baik, pendidikan agamanya penting. Jangan pendidikan ini sabarataan pendidikan anak kita ini, jangan dunia berataan. Jangan. Alih kita ada sini. Sekolah umpama jangan hendak jadi doktor berataan. Jangan. Jadi doktor berataan atau jadi polisi berataan atau jadi tentara berataan. Alih kita. Makanya guru bangil ini waktu sidin di Martapura ditawari jadi kodi, menolak sidin. Ada hakun sidin, padahal alim, berilmu orangnya alim benar, kada mau sidin. Kenapa? Kada hendak terikat di sidin, ngalih, kada hendak terikat, kena kesana kemari, kada hendak sidin. Kada kawa hendak istiqomah, hendak ibadah, hendak bawirid, hendak baamalan. Kada kawa. Nah, mudah-mudahan anak-anak kita, ya kah? Mudah-mudahan himmahnya, kemauannya, semangatnya di ilmu agama ini kuat. Seperti guru bangil ini sidin. Nah, kemudian pada usia yang masih sangat muda, beliau meninggalkan kampung halaman menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil dengan maksud memperdalam ilmu agama. Saat beliau berusia 16 tahun, paman beliau, Syekh Muhammad Kashful Anwar, membawanya pergi ke kota Makkah. Nah, jadi umur 16 tahun, guru bangil ini sidin dibawa ke Makkah oleh paman sidin, yaitu Datuk Kashful Anwar. Nah, selain guru bangil, dibawa juga yaitu sepupunya, saudara sepupunya, yaitu Syekh Anang Sya'rani Arif. Nah, ini Ubah sidin di Kampung Melayu juga. Ini muhaddisin lah, biblah muhaddisin, mufassir, muhaddisin pulang, ahli tafsir, hadis, muhaddisin pulang, ahli hadis. Beliau dan sepupunya tersebut melanjutkan pelajaran ilmu agamanya
di bawah bimbingan dan pengawasan langsung paman Sidin, yaitu Datu Kashful Anwar. Nah, kemudian Guru Bangil ya kah dengan Guru Anang Sya'ani Arif ini, kedua-duanya ini adalah memiliki kecerdasan, kepintaran yang luar biasa. Menerima ilmu, belajar ilmu itu cepat, pahamnya cepat, ya kan? Nah, ilmu yang dipelajari selalu diterima oleh beliau dan dengan tekun belajar ilmu agama. Dan bahkan dalam beberapa tahun mereka berdua itu sudah cukup dikenal di kota Mekah, hingga keduanya dijuluki dua mutiara dari Banjar. Nah, ini nah, kemudian keduanya ini di bawah bimbingan seorang aulia Allah, yaitu Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi Mekah. Nah, bahkan sempat mendapat kepercayaan untuk mengajar selama beberapa tahun di Masjidil Haram. Nah, Masya Allah. Kemudian setelah kurang lebih 10 tahun menuntut ilmu agama di kota Makkah, pada tahun 1939 Miladiah, bersama sepupunya kembali pulang ke kampung halaman, lalu bulikan nomor 2 tadi sedih. Setelah kepulangannya dari Makkah, beliau menyelenggarakan majelis-majelis ilmu di rumahnya. Beliau juga sempat mengajar di Madrasah Darussalam, tempat beliau belajar pertama kali dulu. Tahun 1943 Miladiah, beliau pergi ke kota Bangil dan sempat membuka majelis di lingkungan beliau. Hingga tahun 1944 Miladiah. Pada waktu itu beliau sempat berguru kepada Syekh Muhammad Mursyidi yang berasal dari Mesir. Nah, jadi belajar sedikit. Setahun berada di Bangil, kembali lagi ke Martapura dan melanjutkan majelis-majelis taklim yang telah dibinanya sejak beliau pulang dari kota Makkah. Pada tahun 1950 Miladiah, beliau sekeluarga memutuskan untuk hijrah ke kota Bangil. Sewaktu menetap di Bangil, beliau tidak langsung membuka majelis secara terbuka, kecuali untuk lingkungan terdekatnya saja. Beliau cenderung mempelajari dahulu keadaan lingkungan dan penduduk di kota tersebut. Kemudian Guru Bangil beliau meninggalkan beberapa karya tulis, di antaranya jadi Sidin ada mengarang satu kitab risalah. Yang pertama adalah Risalah Az-Zakhiratus Saminah li Ahlil Istiqamah. Nah, ini risalah simpanan yang berharga. Nah, di sini Sidin mengarang satu kitab berisikan tentang masalah tawassul. Nah, itu masalah tawassul.
masalah ma'arwah, masalah betahlilan, masalah mahaul. Ini datuk apa? Guru Bangil mengarang. Nah, ada kitabnya ngarannya Risalah Ad-Dakhiratus Saminah li Ahlil Istiqamah. Bagus kitabnya. Nah, di sini penting juga lawan kita menyekolahkan anak, dilihat juga. Pesantren juga. Pesantren ilmu agama juga, menghafal Quran juga. Cuma bulitnya mamanya ditangatinya ma'arwah. Itu mamanya dicelenginya, abahnya ditangatinya, kada usah bahaul bahai, kada sampai. Nah itu tuh salah memasukkan itu. Salah memasukkan sekolah. Dilihat dulu halus sunnah wal jamaah apa kada? Ada kejadian kayak itu tuh, ada kejadian. Apa himung ayah anak nih mau pesantren, himung. Belajar ilmu agama masalah ini apa macam ya Allah lah. Mamanya sembahyang subuh bakunut, jangan bakunut kayaknya. Nah, berarti anak nang kayak ini berarti menyekolahkannya tak salah. Maulahnya wani lawan kita nih asalnya bakunut, ditangatinya bakunut. Tapi mamanya nih kada kuat juga. Iyalah nak jari ulun belajar main di pesantren kada bakunut. Nah itu juga hendak ma'arwah kuitannya, anak ma'arwah arwah kainya ya kalau kada boleh mai membuang duit aja kada sampai mai. Arit seorang aja kai itu nya lagi hidup hayal juga bah nasib aja lagi ampih mahal bipe ampih ma'arwah itu tersalah memasukkan itu. Jadi hati-hati menyulahkan anak itu, jangan anti tahlil, jangan anti ba'arwah, jangan anti betalkin bilanya mati. Masuk kubur sudah jahil ya Allah, nganga-nganga kada ditalkin pulang makin nyai tangkung malaikat. Betalkin itu ada menolongi juga ya Allah, dilajari Allah. Nah, bila datang dua orang malaikat ya tuang talqin ya Allah, wahai almarhum Udin bin Samad, apabila datang dua orang malaikat jangan pian takutan, jangan gentar, itu makhluk Allah Ta'ala juga. Dibulikakan roh ketika itu mendengar. Jadi kenapa betalkin tuh bagus ya Allah, membantui. Karena bilanya malaikat betakon pulan bin pulanai marab buka jawab Allahu Rabbi, itu dilajari. Nah, jadi hati-hati lah menyekolahkan anak, sembahyangnya imbah tuntung pesantren umpama di mana sekolah lalu jadi imam di masjid At-Taubah ini langsung bertakbir, ada ba'usalian, itu kada beradab. Itu seharusnya orang nang hanyar datang itu maitihi ya kalau kondisi keadaan masyarakat di kampung tuh kayak apa, peribadatannya kayak apa, tata caranya kayak apa, bilanya kematian kayak apa. Harusnya maumpati, jangan menyalahkan atau menyalahi, jangan. Imbah masuk sini ada Jumat ya Allah langsung bertakbir Allahu Akbar. Yang di belakang nah buhannya ini orang alim hanyar nih. Jangan gitu. Turuti nang kayak apa orang di kampung ya kalau salimin nasa taslam,
rasuki olehmu akan manusia, niscaya engkau akan selamat. Jangan kena imbah datang pesantren di manakah sekolah benci lawan zuriat Nabi. Ngamadahkan Habib tuh kadada. Habib itu sama aja kayak kita. Aduh, nasib aja lagi nih. Anti habaib, anti syarifah. Habib tuh ada sama aja buatnya orang kita juga. Oh, kenapa jadi sama? Ada mau? Allah menyatakan dalam Quran bahwa para habaib, para zuriyah Nabi, mereka itu disucikan. Dan kita wajib mencintai para zuriat Nabi. Itu Quran menyuruh. Imbah datang-datang Habib tuh kadada. Habib tuh kadada. Sama aja dong kita buatnya. Jangan mangyau Habib, kada boleh. Kiau ngarannya aja. Nah, jadi hati-hati yo pulang, jangan asal pesantren, ya kalau hati, jangan nang anti ba'arwah, anti bahaul, karena madahi orang bid'ah aja, hanya datang madahi bid'ah sudah, hanya datang nama mana, sini berterbang nah, bid'ah aja, bah iya am itu, jangan itu. Belenya nangka itu, lagamnya suruh di rumah aja, boy. Suruh di rumah aja, berat aja di rumah. Amalkan ilmunya seorang. Jangan bercampur-campur lawan orang nang ahlus sunnah wal jamaah, nang mencintai Rasulullah, nang memuji Rasulullah. Peringatan maulidnya disambut, dicintai Rasulullah. Nah itu. Enak maulid bid'ah, ya kalau. Itu suruh beelang aja baik, bid'ah lalu itu suruh beelang, ulahkan sop. Nah, ulahkan sop ya kalau panas-panas. Jangan disendoki. Jangan bersendok. Sorong. Takannya situ silahkan makan. Kada kau aja makan panas. Nabi kada bersendok makan, pakai tangan. Bid'ah terus. Jadi hati-hati wah ini ya Allah, belajar hati-hati. Jangan pena model menyalahkan orang bahari ya Allah. Jangan. Nah, kemudian kitab nang di Karang Sidin ialah risalah tentang sholat dan risalah tentang puasa. Nah ini karangan Sidin. Nah ini bang diantara karamah orang-orang wali ya, kalau kitabnya karangannya dibaca itu jadi amal jariah bagi mereka. Walau mereka sudah dalam kubur, kitabnya dibaca. Nah itu jadi amal jariah baginya, ilmu nang manfaat tentang sholat, tentang puasa. Nah kemudian setengah perkataan daripada guru bangil Asy-Syaikh Syarwani Abdan dalam risalah kitab sholat beliau yang beliau karang Jarsidin adalah sholat merupakan ibadah pokok atau tiang agama yang pertama kali diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya. Salat harus dipelajari dengan teliti dan tepat sesuai dengan contoh dan teladan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nah ini Jesiden. Jadi sembahyang jangan ditinggalkan dalam keadaan apapun. Ini ulun apa ngarannya berbawaan aja berpesan. Walau kita dalam keadaan sakit, garing, jangan kada sholat, jangan kada sembahyang. Selama akal kita ini masih ada, kada boleh kada sembahyang. Mariak dingin aja kada sembahyang. Mariak dingin kada sembahyang. Sakit kepala kada sembahyang. Sakit gigi kada sembahyang. Sakit hati maginnya. Kada bersembahyangan. Jangan. Kada kawa berdiri kayak itu kalau Rasulullah mengajarin, kada kawa berdiri berduduk. Kada kawa berduduk apa? Berabah. Bahereng, betalantang. Kada kawa jua. Panu guru kayak apa jar? Ulun bodoh kada kawa. Kada kau bodoh. Nang mau duakan adalah kada bisa. Batayamum misalnya, kada sawat belajar ulun tayamum tuh. Kada sawat belajar, kada bisa juga. Nang mantayamum makan bang, kada ada juga, kada bisa juga. Mana kayak apa? Haratan garing ditilam, awak setruk, tangan setruk, tinggal gulaling-gulaling aja lagi. Kayak apa? Kada usah bauduan. Harus wudu sampai waktu gawe. Angkat takbir kada usah, tangannya kada kawajo diangkat. Mbak setruk. Ada usah angkatan. Montong bang, kada kawa, lerot sudah kada kawa. Kada kawa. Hati barang pakai isyarat nena mata. Nang kaya apa caranya jar? Belenya takbir diangkat sedikit mata na. Allahu Akbar. Kada usah bauduan sahajalah. Gawiha. Allah itu memandang ketika kita sembahyang itu kita nang wigas nih. Belenya sujud, ia tuh hamba Allah tuh. Allah maitihi itu aja. Belenya kita mau sujud, selesai sudah kita. Allah itu memandang itu aja. Belenya kita hidup nih mau sujud, selamat berarti bujur kita jadi hamba. Belenya kada mau sujud, itu hendak belajar tuh menuruti iblis itu. Bujur kada, bujur kalau biblah. Iblis itu malah jangan belajar. Mana belajar menuruti iblis. Iblis itu kan kada hendak sujudnya. Nah, imbah itu mun kita kada coba apa-apa, gawi aja. Gawi aja. Gawi. Berisyarat. Kada kawa berisyarat, ada kawa lagi hati. Hati ya lagi. Sampai waktu ya kalau mendengar hati ya lagi. Hati gak ada kawai juga mati ya lagi. Mati habis. Mau apa lagi? Nah, jangan ditinggalkan sembahyang tuh. Haur kayak apa kah? Kada kawa awal waktu, pertengahan waktu, kada kawa pertengahan, akhir waktu. Habis akhir waktu kada kawa qada. Sedikit ulun menyampaikan, apabila pian ada berisi kitab atau tulisan-tulisan nang masalah
kiparat sembahyang fardu. Hati-hati kalau ada salah pemahamannya, ada banyak yang memakai. Bilanya digawi setiap malam Jumat atau setahun sekali digawi, maka itu mangkiparat sembahyang nang tatinggal. Berapa? Nang 100 tahun, nang 200 tahun. Digawi 4 rakaat dengan cara-caranya digawi itu mangkiparat sembahyang nang dahulu. Itu hadis itu kada sahih, itu hadis itu kadada, dan itu dosa besar. Bahkan ada nang kayak itu kada usah sembahyang dulu. Ya salah memahami baik. Kada sembahyang dulu. Sembahyang cukup menggawi 4 rakaat aja, 1 kali salam, ayatnya ini, doanya ini, habis sudah. Nang sembahyang nang tertinggal nang 100 tahun, 200 tahun, sedangkan umur aja ada sampai seitu, berarti menghutangi lah. Hati-hati itu sesat tuh, hadisnya kada bujur. Hati-hati pian tuh, ada kitab itu bariakan aja. Bariakan ulun. Jadi ya. Jangan bariakan orang lain, digawinya ini. Ada nang menggawi nang kayak itu. Jadi bejumat kada. Gawi nang lainnya kada. Itu Bang, karena ada waktunya nang khusus kan aja menggawi. Jadi akhir Ramadan kah gawe lain luput jalannya. Kalau sembahyang itu kita kada tagawi atau ketinggalan, itu wajib mangkodo, kada ada kiparatnya. Hati-hati itu. Atau nang disebut dalam kitab-kitab nukilan itu qadaul fawaid ngaranna, itu kada bujur. Malam ini ulun nyampaikan. Ada yang sudah mendengar kah? Atau sudah menggawi kah? Ini ada kitabnya bariakan, lawan ulun bariakan. Ulun alhamdulillah kitab macam-macam di rumah tuh. Ada nang sembahyangnya nang salawat aja ada juga. Ada hendak belajar, hendak sesat. Ya ada, bujur. Ada salawat aja sebijian mulai awal sampai akhir. Hendak kada bersembahyangan ada juga ilmunya. Nangkap aja, terserah kita aja. Cuma berinya menggawe itu kada pintar. Ayo menyalahi ya, kalau menyalahi Nabi itu sudah memadahi ya, kalau taraktu fikum amraini intamasaktum bihima lan tadillu abadan, kitabullah wa sunnata rasulih. Aku dan Nabi meninggal lawan babuhan ikam dua perkara. Bila kalian berdua berpegang kepada nang dua ini bujur-bujur, kemudian belajar begurunya bujur-bujur juga, kalian akan selamat. Lan tadillu abadan, kalian tidak akan tersesat dan tidak akan disesatkan. Jadi hati-hati juga beguru nih. Beguru nih hati-hati juga pulang. Sekolahnya di mana? Kitabnya belajar lawan siapa? Jangan maitihi guru-guru ini bolangnya ganal, bejubah 3 lapis, bepaluhan, betungkat, tasbihnya gana-gana. Hati-hati.
melajari ya Allah. Ya banyak kan terpengaruh belajar masalah ilmu. Guru tuh ini kasap sarba tahu ini, hati-hati kalau pina jin. Ini kejadian hanyarna. Tapi lu kedandak menyambat kampungnya. Hati-hati ya Allah. Orang kasap itu dua. Ya Allah, ada kasap hakiki, ada kasap syaitani. Kalau kasap hakiki, nya kada mau menyambat. Ya kalau beblah, kada mau menyambat beblah. Ini siden spesialisnya. Ya kalau mau menyambat. Kalau nya syaitani itu menyambat. Pian misalnya boy datang wadah ulun. Guru ulun nih guru wah ini warung pena sunyi benar atau payu. Hadang nih gurunya aku berpajam dulu. Nah warung ikan nih ada diandaki orang kain mayat. Kain apa? Kain kapan? Oh, di mana pilihannya? Habis itu warung ikan ini dikubuinya lawan banyu bakas orang memandi orang mati supaya warungnya waktu mati. Oh, kayak itulah. Ini jadi di mana guru orangnya kada jauh. Nah, orangnya kada jauh. Mun nyaparak. Kai. Mun jauh nya kawah. Orangnya kada jauh. Ada lepian ciri-cirinya guru tahu rambutnya ikal. Bulu matanya lantik. Ininya berbulu mata palsu hari-hari. Bibirnya menor hari-hari. Jadi hujan yang ini kada lain lagi nih guru kada lagi ngajar gurunya bujur kada bujur guru aku aja gurunya kada nak menyambat ngarannya ikam aja situ urusannya. Nah lalu boleh bepaut sudah nah kada barawaan kada petaguran ini kisah nyata wae. Jadi kada bataguran, kada berawaan. Akhirnya apa? Akhirnya berpindah. Marasa kada payu lagi, lalu berpindah. Imbah berpindah itu kada lawas berpindah itu pulang garing anaknya, garing aja anaknya, panas garingnya, garing aja. Imbah itu nangaran sudah ada di dalam hati ini suudzon jahat sangka sudah. Ya kah? Nang gurunya tadi. Nah, lalu jadi ini kada salah lagi nih. Lupanya kada katahanan lagi baik didatanginya baik rumahnya. Apa pulang nang pian gawi lawan anak ulun, nang pian santet lawan anak ulun garing 3 hari sudah. Pian nih mulai warung ulun pian kubui lawan banyu bakas orang mati, pian andaki bakas kain kapan orang mati, apa tiap mati usaha ulun. Jadi nang didatanginya ini keluarga ulun nang didatanginya tanganga gini ya. Ada tuh kisahnya. Apa orang ini? Itu fitnah ngarannya. Setiap nang fitnah adu-adu itu lain guru nang kasap bujur itu syaitan. Tiap adu-adu itu. Lalu keluarga ulun yang tadi mendengar kayak itu merasa tak fitnah bipai. Apa garang sini kisahnya? Kisah mengubui banyu orang mati, kisah mengandaki kain kapan, bakas kain kapan itu. Siapa memadahi? Tuh guru anu tuh madahi, kita datangi aja seden. Nah, lu didatanginya. Lu datangi, mbah didatangi, guru bujur kah ini pian ini madahkan ini ulun nganunya ini menyerang ke rumah ulun. Jadi gurunya nih kayak ini aja lagi aja. Nah, itu jati wa no benda tambah
Alhamdulillah. Hati-hati kalau jin. Hati-hati wae. Yen belang wadah di sini ada masukin aku Syekh Saman. Nah, itu hati-hati itu. Wah, si Din tuh ya. Di mana rumahnya? Di Kerwing. Hanya datang. Hanya berdiam situ 3 hari. Wah, kita nih keguguran indah benar bukan ngajar. Wali ada di Kerwing. Tuh. Kenapa? Si Din tuh Syekh Saman kawa marasuk di awak si Din. Itu jin bau untung betul hai. Awak wali itu kan sembarangan roh wali itu masuk. Ya kalau kita orang awam nih hati-hati. Ulun suah juga nah kayak itu kena bete tagihnya. Siapa pian? Aku guru Zai, guru Ijai. Anak makan apa pian? Anak makan anggur ya. Menukarakan tuan rumahnya nih aduh pintarnya. Maka anggurnya nang larang. Sungguh terlalu benar ini. Anak apa? Anak anggur mengalihi orang wali itu kan mengalihi kayak itu. Hati-hati pian bete tambah. Jin. Banyaknya itu tuh lah. Hati-hati. Nah, kemudian guru Bangil Sidin, perkataan Sidin jadi Sidin, lebih-lebih sholat merupakan amal yang pertama kali dihisab, diperhitungkan kelak hari kemudian, hari kiamat kena, dan pintu kebahagiaan atau tidaknya seseorang di dunia sampai ke akhirat. Nah, jadi munnya kita hendak hidup nih beruntung. Ya kalau lah bahagia dunia akhirat, sembahyang jangan ditinggal. Jangan tinggal. Bayang. Nah, kemudian guru Bangil, beliau seorang yang telah mengambil jalan hidup secara khumul. Apa artinya? Yaitu beliau tak berharap akan ketermasyhuran. Beliau juga dikenal pandai menyembunyikan diri, sehingga di lingkungan tempat ia tinggal banyak orang yang tidak mengetahui ketinggian ilmu yang dimilikinya. Nah, ini hebat mana Sidin, tawadu mana Sidin, bersembunyi. Orang banyak nang kada tahu. Bahkan Kiai Hamid Pasuruan pernah mengatakan bahwa saya ingin sekali seperti Kiai Syarwani. Dia itu alim tetapi mastur, tidak masyhur. Kalau saya ini Sidin sudah terlanjur masyhur, jadi saya sering kerepotan karena harus menemui banyak orang. Menjadi orang masyhur itu tidak mudah, bebannya berat. Kalau Kiai Syarwani itu enak, jadinya tidak banyak didatangi orang. Nah, ini ketawaduan juga. Nah, sama-sama tawadu, ada duanya. Nah, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Guru Saman Mulia pernah mengatakan kepada salah seorang putra Asy-Syaikh Syarwani Abdan, kalau kita berdiri di dekat sebuah pohon, sering kali kita memang tidak tahu persis seberapa tinggi pohon itu. Tapi kita akan tahu tingginya sebuah pohon saat kita melihatnya dari kejauhan. Nah, ini nih guru Bangil ya kalau menyindir Sidin. Artinya guru Bangil itu orang banyak renang tahunya, padahal alim gana luar biasa. Nah, kemudian di usia senjanya Kiai Syarwani sering menderita sakit. Malam Selasa 13 Safar 1410 Hijriah, 11 September 1989 Miladiah, dalam usianya 76 tahun. Beliau menghembuskan napas terakhir, meninggalkan 27 putra dan putri.
No, banyak bener anaknya. Anaknya itu coba. Nah, tambah ya abahnya. Tambah ya abahnya jangan. Ada kau nambah lah. Berarti apa kau nambah itu? Mamanya. Nah, guru bangil anak sini banyak pada ya Allah. 27 hikum putra ya kalau dan putri. Nah, lakian binian loh 27 hikum. Nah, sampai wahai ini nah zuriat keturunannya selalu bersambung bertambah terus. Jadi kada putus zuriatnya mulai datu kelampayan. Ya kalau nah belum nang lain-lainnya belum. Masya Allah. Seberataan zuriat daripada orang nang di haul ini ya kak zuriat datu kelampayan nih. Seberataan mereka itu seperti ya kalau bintang nang bertebaran di atas langit dan seperti sinaran cahaya matahari di ketika tengah hari. Artinya apa? Mereka semua berguna dan bermanfaat bagi agama Allah, bagi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mudah-mudahan kita seberataan semoga Allah mencurahkan keridhaan kepada guru bangil dan kepada kita atas berkah keridhaannya dan menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Dan mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita. Mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat, kabul hajat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan apapun yang pian berikan untuk malam hari ini, mudah-mudahan dibalas Allah dengan limpahan rahmat berkah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita hidup beriman, mati bawa iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita berataan hati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Abdul Jikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله يا الله الله يا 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 الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح
وعلى جسده بالأجساد وعلى قبره بالقبور. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثواب النزل إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ثواب النزل إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. ثم ثواب النزل إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المخلفين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسنة سبية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم ثواب النزل إلى أرواح مع مسجد برك وإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين أوليائك تسعة ولك في هذه البلدة. ثم الثواب النزل إلى أبي سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وإلى أرواح والدينا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأزواجنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وجيراننا وجميع قرابتنا ولمن أحب وأحسن إلينا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح العالم الأحمد الشيخ الشرواني. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. أكن نزلهم واسع مدخلهم جنة منازلهم مساكنهم يا أرحم الراحمين. ثم ثوابا نزل أرواح من ضاجهم وقاربهم من أموات المسلمين والمسلمات كافة عامة خصوصا من لا سائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. اللهم ابعث وذلك منا إليهم. اللهم ابعث وذلك منا إليهم. اللهم ابعث وذلك منا إليهم. اللهم عمدنا بمدادهم. اللهم عمدنا بمدادهم. اللهم عمدنا بمدادهم والحظنا من لحظاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وإذكا له من النار شرعا له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والفضل والشفاعة والبهجة والنور علينا وعلى أرواحهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والتوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بختم السعادة واجعلنا من الذين حسن وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آل ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تبارك الله منكم